Pini District Press Club asai hem along arni kangsam porphai phli apor malom pen APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti lapen ari sangho atum pen pherangke amei kepadopon. Labangso amei along Angtong Ingti pen kaningjepon ke CEM Doctor Tuliram Ronghang ke Bithung constituency pen along kaprek a constituency pen ke thur amat ta thur haihe. Lapen ke thur sita haihe. Lapen Karbi Anglong along development a fund kedo anta amethang a constituency chepon lapo. Kaprek a constituency ke jangreng asonsi paman laplo. Lapen alangli ke inut terrorist asonlo. Ladak ke gunda raj si klem laplo pusi APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar pen ningjepon. Diphu pen Surajit Chetty, TK News. To kechengsi abang ke dak District Press Club along nelitum APHLC asong pen pherangke amei kepha along nangchetongdun thek pherangke kehai atum, alangtum aphan choro parpiklo, alangtum nangchetongdun thek apot. Lasi nelitum pini pherangke amei kepha nangkok athe abang ke jasemet pet athe kethenei abang ke lahelo. Tuliram Ronghang CEM is a terrorist. Lake Karbi Anglong along abang non angthek pangdanglo. CEM akehai abang ke UP a model, Gunda Raj, Jungle Raj, lapuson a model si dak Karbi Anglong along non kechari bomlo. Amatsi non abang ke nangkeman abang ke kopilo, ingsamjin pen nahok ta mei abang ke do-un-e lapu anang dengsi leroklo. Lasi hini arni, April achiklo hini arni, Ingchenlangso along, Bithung Rengthama constituency arlo Ingchenlangso polling station angkang along APHLC asong pen mei padodamlo. Halabangso amei along abang ke nangphridun phunlo. Lasi ha Vomu atar along, Bithung arlo Vomu atar along mei kebidam along nangkephridun phun pen kechenglok, pini arni an abang ke kethek lor abang ke batai 11 ke kechoklo. Mei nangkephridun lok lake BJP lapen CEM Tuliram Ronghang a constituency along amatsi lake chemanlo, batai 11 ke lake theklorlo. Lapen kaprek kaprek rong arlo kedam pen kether kehap ke lake lakhasi un-elo lake. Lakhasi un-elo, arnivang pule pute ta choklo. Sitame kethek lor kethek lor abang ke lake batai 11 kechoklo. Haladak ketheklong akachelar kopilo, hini arni, April hini arni, APHLC asong pen mei kebidam ahut, hadak inut a Teron asangho do, atar nangke-oitung kadokave Teron asangho. Teron asangho aphan neli akoi pidamde, sita kemanghu meme alam ke kopilo, halabangso Teron asangho ke aphrang ke APHLC asong alongsi kedo. Si asong along do, kedo ahut ke alangli ingsamjin. Lapen lason chebhong chechok chetheng mei kephridun ke lahai kadokave ke aning amatsi dokde. Sitame kedamtang arni CEM Tuliram Ronghang alangli methang ahem alongsi hala Teron asangho aphan abang BJP along ke alangli pondetlo. BJP along pondetsi alangliphan kethan kemum kopipi lone akamatha abang ke larphitlo. Hala ingsamjin monsam aning ketok a Teron asangho aphan abang ke larphitsi non abang ke halabangso Teron asangho si non abang ke bang akebi amei alongsi tar ke-oidun, monit aphan kether kehapsi thanronglo. Gunda si pemandetlo. Inut mesen amonit aphansi gunda pemandet. Lake ining duk meme alamlo, akaprek a constituency ta kali, CEM amethang a constituency alongsi monit aphan mesen pen kejaponji kalisi hala monsam aning kedok amonit aphansi non ke kopilo gunda pemandet. Isi lam pinpurungtung, kedamtang arni APHLC amei ko-an ma kephridun, CEM akehai pen chingkilonglo. So aphuthak CEM akehai lam nangkachethakdun ke lapu henlo. Neli kethan mu un-edetlo ti. Amonit atumsi lapu dinghaklo. Sonsi ningje. Bithung arat atum laso alam abangke munthi peme nangji. CEM amethang le akoi kachen kali, neli le kechokche kali pusi pu. Rat atumsi lapu helo, lapu dinghang yak pusi alangli pu. Than mu un-e pusi pu. Sitame laso alam abangke chobai pu angthek nalo klang abangke. Nelitum along kedobom ahut ke Teron asangho abang mesen. Lason chephong chingchek aning hanghe monit si non ke BJP CEM a leadership along lutdun chok aphi abangke alangli ke mei kephridun tar ke-oi si klemdun ronglo. Pulotangte kechokche komatlo. Angthek ke lake BJP kelut pensi prekdak pulotangte akamatha si larphun lake. Lasi CEM Tuliram Ronghang is a terrorist. Laso alam abangke klardaklo. Pen nelitum isi alam dolang, BJP along ongdung atum kaningje do. Ke Tuliram Ronghang akehai, alangli ke Karbi Anglong arlo nahok a-constituency pen thurta hai pusi pu. Lumbajong pen thurtha. Nelitum pu-i ke. Thurhai ma alangli? Haihe. Athema alangli along lamlun thangta ave, ideology principles thangta ave. Angkur ave ke, pini BJP, penap Congress ante Congress ta dampo lake. JDU le ta JDU ta dampo lake. Angkur ave latum ke, principles ave, khei nangji pu alam ave ke. Alangli aning chethe ke Bithung along avelo. Athema Bithung alongsi central scheme pen kedo-an kaprek kopi an ma kedo-an ke daksi cheponlaplo. Kaprek adim abangke jangre asonsi alangli ke kelang pangkrevelo. Lapen Bithung arat aphan abangke alangli un-an abangke la keron kebak pen loksi alangli rat aphan ke che-otpring asonsi nelitum theklonglo. Lasi Bithung pen along kaprek adim ke nelitum jongdaklo, CEM Tuliram Ronghang akehai ke thurhaihe. Lake alangli keklem kememe pu angtheklo. Athema Bithung alongsi klemchotlo ke alangli. Along kaprek adim keklem kedetlo ke. Lasi thurta haihe alangli ke. Thur sita haihe, lapen thurta haihe. Labang ke klardaklo. Athe pi alam le, alam ke lahelo, lapen hini alam kapacherap ponji pu abangke non Prime Minister Narendra Modi Karbi Anglong arlo vangji pusi pulo. Nelitum ketheklong abangke BJP asong along ha central level punon, dak state level punon, angdengtin a-leader atum ta dak Karbi Anglong kevanglo pulotangte ahirjuno si kaiketa do. Amit Shah kevang ahut ta monit si thibinlo ke dei. Monit apran si dambinlo. Lapen haladak koloso ahidi alongsi adim kapaklam ma hadak ta arlong vardam phroksi monit atum sok kacho-i aphan kasiksak lapen compensation ta pi pameme halaso ahut. Amit Shah nangkesun pen ke sorkar lapen risim ke-ot asong atum lamdon kachetok along akeme angthek si klangji bon pusi ilitum ke ning chethelo. Sita hadak angthek keklang man kopilo? Longri kep, 10 constituencies abangke KCKB aphansi jor tekang det. Himanta Biswa Sarma abang Karbi Anglong arlo vanglo, kopilo nangkeman ke, non abangke Karbi alam ta Roman script pen ketoklo pulotangte Eighth Schedule along abangke itum lutdun un-edetpo. Lasi dak ke Bengali script, Hindi script, Assamese script, pini script pensi itum ketokji aphansi itum mathapon nangkok pu puta itum aphan iphu arlo nangthap tekanglo. Lasi non Prime Minister Narendra Modi le vang pusita dak Karbi Anglong aphan ke hemprek alam ningje tekangji ma? Ningjejelo, pa nangpipelo. Tangte ilitum arat atum chetongdunji lang ma? Kopi athe pen chetongdunpo ke? Laso alam abangke nelitum rat aphansi arjutunglo. Prime Minister kevang along kopi athe pensi itum kachetongdunpo? Hemprek alam ningthedunbomji lang ma ilitum? Lahelo. Oke, dei. Gunda raj si klembomlo, jungle raj si dak klembomlo. Laso apotsi non alangliphan nelitum kipuji pu abangke doctorate a-degree. Doctorate a-degree abangke CEM akehai abangke non chevoiphit nangkokpo. Alangli labangso doctorate a-degree kedengji a-ot amatsi ave lake. Alangli methangsi chetherak nangji lake. Alangli abang therak thekthe amatsi non ke nelitum hong pen kelangdun atumsi therak amelo. Lapen anparta me dak Karbi Anglong along thek muchot, re muchot, ining chethe muchot pu asong atum aphan neli asong amen jongjelo. Jutang, Lammet, Dhorom pen kechenglok, lo charli asong pen kechenglok, kaprek kaprek ining chethe muchot muchot asong atum ani kopilo, laso doctorate degree kelong pensi poho karbak dam. Ningje pilo so aputhak. Aphang ingdurjot ingdurjot apoho karbak dam doctorate degree kelong apot. Kopi amen pen lo? Peace and development. Monsam lapen kachingthur amen pensi alanglitum poho karbak damlo. Ante pini Bithung along lapuson mei kiphridun chebhong chechokji angdeng nanglepo dokdok. La-an klemdet aphi ta itum laso doctorate kekroibomji lang ma? Poho karbak dam atum neli kematha ateng ke laso poho ke non ke endamthu nangkokpo lake. Halaso poho karbakji a-ot si avedetlo ke. Ko-an ma karbak dam endamthu nangkokpo lake. Kali pulotangte ilitum ke inut a-terrorist aphansi, inut a-gunda aphansi ilitum ke lake ho-or kipidun ateng mandetpo. Lasi thek muchot, re muchot, ining chethe muchot pu asong atum an ke laso alam abang chemathasi, labangso doctorate degree abang ke alangliphan pachevoi nangpo, lapen komat mat ma poho karbak dam atum an abang ke laso alam, laso poho abang ke chenam. Lasi laso risim hini chevar phit non, gunda raj pen la kerap kachekrong pen monit aphan akeng pen pachar tik thekthe abang ke laso abang ke che-un-e. Fair competition, lam pen chedan nang, lun pen chedan nang, ideology pen chedan nang. Tangte CEM kehai, alangli haiji pu chipu hai ma. Lasi non itum puji pu. Lapen alangliphan doctor pu ke-address atum an, aman kipi atum an abang ke pini pen abang ke ingtonkok nangpo. Mister Tuliram Ronghang CEM akehai ponsi itum ke puchot nangpo. Laso doctorate degree ke nelitum ke aphrang mata kroi ta kroikre, lapen chiningrilo, non aphrang ke kroikredet nangpo ilitum abang ke. Lapen isi alam abang kaningje thu kangtung abang ke, CEM is a coward. Tuliram Ronghang CEM is a coward. Alangli ke kaphere thektik abang lo. Nelitum kipuji pu abang ke. Alangli mei nangkepheredun pu tangte kaphere lo kente. Nelitum pudakji, alangli jongsi pherere pulo tangte chedan nang, chepate nangpo abang. Muhet ta pulo fair competition. Chedan peme nang. Nanglitum alam kethan pen, nelitum alam kethan pen, rat along dam nang. Rat komat aphansi dengji ma ilitum langsi nang. Chebhong chingchek pen kali. Jongsi alang pherere, APHLC asong aphan pherere pulo tangte vangnon fair competition. Chedan peme nang. Nelitum pudakji, alangli jongsi lason gunda raj jongsi klemkle, chebhong chingchek jongsi klemkle pu tangte CEM Tuliram Ronghang kehai aphan ke kaparemdetji abang ke thang akesung ta ave. Alangli arisim kopilo, alangli along lam jumesen jumesen alam ave. Alangli ke chechok chetheng amen pen, lapen rat along tangka maha kerondam. Ake-ong ta kali. Non pini pidundetpo, pini chodamdetpo, halabangso tangka kepon amonit bo aphi chevang chojokje. Current bill kachitu aphan ahem kesung somsuri aphan ke CEM akengri damjokje lapu-an angdeng mati. CEM akehai ahokpet akerap pulo tangte monit aphan akeng pen pacharjapnoi. Bang along pachahang joklo noi nelitum kipuji pu abang ke. Sita lapuson pichom pichom pen akeng pacharjap thekthe akerap abang ke klemri. Ingdeng nerkep Karbi Anglong Rong Asar Amei mahang kethek arni katalon pon. Jangmipo niphai pho Durmi arni Manja adung Mohong Diju apathu aklam along Karbi Rong Asar Amei ingdeng nerkep kechok mahang kethek arni ketalon padopon. Pini arni an Karbi Anglong Rong Asar Amei asong along bang suri kethom ra bang ingkoi abangphu rong asar atum nangcherapdun tanglo. Pini amei along Karbi Anglong Rong Asar Amei ameiphu Ram Terang kaningjepon, chetong rapet rong asar atum pen rong along kopi koson akesung lapen kevang arni koson pensi radet kachariji ma lapen ningkan nerkep Karbi Anglong Rong Asar Amei asong pen kopipi asai keklem pachun thek thekthe ma alanglitum angbong chethan chimumpon. Lapen bangso ingdeng nerkep Karbi Anglong Rong Asar Amei mahang kethek arni katalon ingsamjin pen pachunponlo. Diphu pen Surajit Shetty, TK News. 3020 village already registered হৈছে আমাৰ এছ'চিয়েশ্যনত। আৰু বহুত আছে। Kedamtang 2015, 5 April, nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei, mate Karbi Anglong la nelitum আমাৰ যিটো customary system, 1937, 9 ছেপ্টেম্বৰত ব্ৰিটিছ গভৰ্ণমেণ্টে আমাক এক্ট এটা বনাই দিয়া হৈছে। সেই এক্ট মতে 1954ত কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল আৰু NC hill autonomous কাউন্সিলে এইটো একচেপ্ট কৰিছে। আৰু একচেপ্ট কৰাৰ পাছত ডিমা হাছাও, বৰ্তমান এতিয়া ডিমা হাছাও তেখেতসকলে প্ৰেক্টিচ কৰি আছে, কিন্তু কাৰ্বি আংলঙত আজিলৈকে এইটো প্ৰেক্টিচ কৰিব পৰা নাই। সেইটোৰ কাৰণে আমি কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ আমাই, মানে কাৰ্বি আংলং গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যন আমি 5 এপ্ৰিল 2015ত আমি গঠন কৰিছোঁ। সেইটোৰ পৰা আজিলৈকে 8 বছৰ আমি কাউন্সিলৰ লগত আৰু আছাম গভৰ্ণমেণ্টৰ লগত আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আলোচনা কৰাৰ মতে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলে আমাক সহায় কৰিছে। সহায় কৰাৰ কাৰণে আমাক আছাম গভৰ্ণমেণ্টেও এই কথাটো মানিছে। গতিকে যোৱা 14 জুলাই 2021ত আছাম গেজেট আমাক পাব্লিছ কৰাই দিছে। সেই পাব্লিছ কৰাই দিয়াৰ পাব্লিছ কৰাই দিয়াৰ কাৰণে এতিয়া আমাৰ কাৰ্বি আংলং গাঁওবুঢ়া যিমান আছে, অল ট্ৰাইবেল গাঁওবুঢ়া যিমান আছে, তেখেতসকলে as per the Sixth Schedule to the Constitution of India, paragraph 3 and paragraph 4, সেই তাত যিটো লিখা আছে, ছাব পেৰেগ্ৰাফ আছে, A two J লৈকে আছে, সেইটোৰ মতেহে আমাক আছাম গভৰ্ণমেণ্টে এপ্ৰুভ কৰি দিছে। আছাম গভৰ্ণমেণ্ট নহয়, আছাম গভৰ্ণমেণ্ট বুলি ক'ব লাগিব, আছাম গভৰ্ণৰে এপ্ৰুভ কৰি দিছে। সেইটো মতে আমাৰ এতিয়া বৰ্তমান ছাকচেছ হৈ আছে। আৰু সেইটোৰ কাৰণেহে আমাৰ কাৰ্বি আংলং গাঁওবুঢ়া এছ'চিয়েশ্যনে আজি 8 বছৰ, আজি জন্ম, আজি আমি পালন কৰিছোঁ আৰু আমাৰ মাজত সেইটো বিষয়ে, আমাৰ ডেভেলপমেণ্টৰ বিষয়ে আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আৰু আজি আমাৰ কাৰা সংগঠনৰ জন্মদিনটো আমি সকলোৱে লগ হৈ আমাৰ যিটো নেকি ডেভেলপমেণ্ট হৈছে আৰু আগন্তুক যিটো ডেভেলপমেণ্ট হ'ব লাগে, সেইটো কথাও আমি আলোচনা কৰিছোঁ। যিহেতু Tribal Traditional Village Court already হৈ গৈছে, এতিয়া বৰ্তমান traditional village development council হও, এতিয়া ফাইনেন্সৰ পৰাতো অলৰেডি ডিক্লেৰেশ্যন পাইছোঁ। এতিয়া হোম ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু পলিটিকেল ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা এতিয়ালৈকে অহা নাই। এইটো আহিলে আছাম গভৰ্ণমেণ্ট, মানে আছাম গভৰ্ণৰে আমাক এইটো এপ্ৰুভ কৰি দিব। এইটো 100% খাটাং। আৰু সেইটোৰ কাৰণে আমি আজি এই বিষয়ে আলোচনা কৰিবৰ কাৰণে আমি এই জন্মদিনত আমি সকলো গাঁওবুঢ়া কাৰ্বি আংলং, ইয়াত আমাৰ আঠটা ট্ৰাইবেল আছে, যিহেতু কাৰ্বি, ডিমাচা, গাৰো, ৰেংমা নাগা, আৰু শ্যাম, কুকি, আৰু খাচিয়া, তিৱা, সকলো মিলি আমি আজি আমি বাৰ্থডেটো আমি পাতিছোঁ। Labangke bisar kindar aphan abangke dak aron do, lake law alam pinak, lasi pini ukil ta netum along nangdunlo, ukil ta penan than tekanglo. Lasi halaso bisar kindar keklem nangji pu abang pulote council pensi netum chingvailo, netum ke workshop mate kane seminar sita pado nangpo, kosonsi law pen bisar kindar kapedam nangji ma. Athe India government along abangke IPC, CrPC pu dokok. Lasi IPC koson ma, CrPC koson ma, halaso aphuthak ta than nangji. Ladak ta kalilang, Marriage Law Act pu ta do. Ladak Muslim Marriage Act pu ta do, lapen kone Hindu Marriage Law Act pu ta do. Lasi netum along abangke Tribal Marriage Law Act do. Sitame laso aphan nonsi recognize lang. 2021, 14 July si nang recognize lang. Laso aphuthak ta laso Marriage Law Act kosonsi ka practice nangji ma, laso aphuthak abangke council pensi netum aphan seminar ateng pensi netum aphan nangthanpo, lapen hadak resource person atumsi abang vangpo, hatumsi nangthanpo, law kethek atum. Athe itum along abangke tribal angse. Athe tribal angse pulote Karbi atum a Tribal Marriage Law Act le akaprek, Kuki atum Marriage Law Act le akaprek, Garo atum Marriage Law Act le akaprek. Athe isi pen langdam pulote Khasia pen Kuki atum abangke ar pinso si arloso ahem kedam na. Ta itum ke kali mati. Arloso si pinso ahem kevang mati. La Tiwa atum le akaprek. Lasi laso Marriage Law Act abang non abangke keklemji aphansi netum non abang klembomlang, lasi practice bomlang.